Það talsverð hreysti í þessum þætti. Við byrjum hann með Arnari Má Ólafssyni úr Grindavík. Hann var orðinn 130 kíló og fannst kominn tími til að taka á lífi sínu. Hann hóf því að ganga á bæjarfjallið Þorbjörn í Grindavík. Hann fer stundum margar ferðir á dag upp fjallið. Segðu mér Arnar, hvernig kom það til að þú byrjaðir að tölla hérna upp? Þorbjörnin? Ja, það var bara því að ég var allt og þungur og þéttur, mikill. 130 kíló og það var ekkert annað stöðunni bara að byrja einhvers staðar. Maður þarf að byrja einhvers staðar. Og hvernig datt þér í hug fjallgöngur og Þorbjörnin? Sko, ég var í fótboltanum, en einhvers staðar þarf maður að byrja. Finna það sem maður finnst skemmtilegt. Þegar ég vil finna einhver hreyfingar sem mér finnst gaman. Og þá byrjaði ég bara náttúrunni, því náttúrun yndisleg. Það bara paradís. Þetta allt öðruvísi heldur en að vera inn í tækjasal og lyfta lóðum, þannig ertu með útivistinni í leiðinni. Já, klárlega sko. Algjörlega, ég meina, akkur ekki að nýta náttúruna eins og vegum í þessu Grindavík. Þetta bara paradís. Hvernig þú ert að fara stundum alveg nokkrum sinnum á dag, hvað hefur þú farið mest? Ég fór 15 ferðir í fyrrasumar. Það var rosalega gaman, en erfitt í lokin. Það á einu degi og hvað ertu lengi upp og niður? Á góðum degi, í góðu veðri, engin snjór, engin hálka, það svona 4-5 mínútur, max. 4-5 mínútur að hlaupa upp, segir þú? Já, göngustafi, það fer maður hraðar upp, einum meira á. Og hvernig þú varst 130 kíló og hafa þau öll fókið einhvern veginn bara með fjallgöngunni? Já, algjörlega. Bara á einhverjum, ég er búinn að vera í fjallamennskunni í 6 ár og ég renni að. Þetta er ógeðslega gaman, rosalega. Svo ferðu líka svolítið fjöllin og gönguleiðir henni kring, eða ekki? Jó, Reykjanesið og allt saman. Allt þetta er bara æðislegt. Þetta er bara paradís. Er fólk kannski átta sig ekki á því að við eigum fullt af flottum gönguleiðum og fjöllum hérna á Reykjanesinu? Já, nákvæmlega. Bara leiða fólk bara fer, klæðir sig eftir veðri. Veðrið er bara eins og hugafar, skilurðu. Mér finnst þess að það er aldrei neitt vont veður á Íslandi. Það er bara að klæða sig vel, fara út. Með kakó og með nesti, svo bara fara röll upp á fjöll augustar, hreyfa sig, útivistinn. Þú sleppir væntanlega ekki mörgum dögum, ertu að fara bara á jólunum og hvað hérna? Já, alltaf jólunum. Það var ekkert ekki eitt frídag jólun. Það var gengið alveg bara frá 5 mótnana og borða mat á jólin, svo bara halda hann göngu. Og verður ekki bara hálf fúll eða þú kemst ekki Þorbjörnin á einhverjum tilteknum degi? Jú, þá er eiginlega bara ónýtur, bara eins og þessi veikur og svo slappur eitthvað. Er þetta orðið bara fíkn eða? Já, það er orðið hreyfifíkn. Það er til matafíkn, hún er farin, nú er bara hreyfifíkn tekur við. En þú ætti ekkert að fara að hætta, þú bara munt ganga Þorbjörni bara þá til yfir líkur eða? Já, ég ætla bara, nú er ég bara komin, nú ætla ég bara að stefna hærra á toppinn, fara meiri göngur, lengri ferðir og svona. Og ég er bara að halda áfram. Þetta er bara æðislegt. Er eitthvað stærri fjöll? Hefur þú farið eitthvað svona hærri fjöll? Nei, mér langar rosalega að fara við Þórsmörk og Landmannalaugar. Kannski Everest? Nei. Það er kannski fulllangt þangað. Þetta er náttúrulega orðið svolítið létt fyrir. Þetta er ekki í þrjusu formið. Þú hleypur þetta örugglega bara upp og blæst ekki úr nös. Já, það má segja það sko. Þegar maður er á göngustafi, þá fer maður hraðar og svo hleypur niður fjallið. Það var enga stund. Ég er klukkutíma heim frá mér, hingað upp og niður Þorbjörn og labba heim aftur. Klukkutíma. Það er ekki langur tími. Svo þeir sem fara upp, þeir fá að skrifa nafnið sitt í bókina. Já. Nafnið þitt er ansi víða í þessari bók, eða ekki? Jú, það má segja það, en það er kannski, maður er að skrifa nokkuð oft í bókina. Og það er svona smá pása hjá mér núna í bókinni, þannig ég klára ekki bókina, þriðju bókina á örfáum tíma. Já, þú varst bara að stoppa þér af? Já, það má segja það. Það er kannski, já, nú fer ég bara aðeins eina ferð á dag kannski og skrifa einu ferð á dag. Hvernig finnst þér, eru Grindvíkingar að fara svolítið hérna upp og nota fjallið? Já, mér finnst það er bara aukning með við fyrra. Bara leiði að, eins og núna er gott viður, sól úti og svona, bjart úti og svona, en akkur ekki bara skella sér í gönguskóna og labba upp. Í staðinn fyrir að vera heima í sófanum. Ég meina, akkur ekki. Ég segi það. Ég meina, það er bara svoleiðis, ég meina, manni líður líka svo vel ef maður fer í fjallgöngu, fer úti, kemur heim, endan nærðu, sko. Það er bara svona, hann getur fengið sér kakó og svona kemur heim eða eitthvað.
Þetta bjargar bara deginum, væntanlega. Já, algjörlega sko. Ég menn, þú verður bara allt annar.